السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات، نتمنى على الله تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى لكم حظ سعيد إن شاء الله. وغنشوفوا لا ريزوليسيون دي زيكواسيون ديال دوزيام دوغري دون R. إذا كنركز لا ريزوليسيون دي زيكواسيون دو دوزيام ولا سكوند دوغري دون R. إذا هاد دون R كنركز عليها، هاد دون R كنركز عليها لأن الحل غيكون عندنا في المجموعة R. الوغ عندنا لي زيكواسيون ديال دوزيام دوغري كتكتب على هاد الشكل ax au carré plus bx plus c égale 0. هنايا الترم الأول، الترم الثاني، الترم الثالث. هنا لي كويفيسيون، دونك عندنا لي كويفيسيون كاين A وكاين B وكاين C. هاد A c'est un réel, B c'est un réel ou C est un réel. Alors, pour résoudre des équations sous cette forme, ou bien des deuxième degré, on va voir des exemples. Alors, équation du deuxième degré s'écrit sous la forme اللي هي هذه، بحال اللي قلت هذا coefficient هذا coefficient هذا coefficient. علاش كنركز على les coefficients A ou B ou C. Alors, pour résoudre les équations de cette forme, on va calculer le discriminant اللي كنكتبوا ليه هو دلتا اللي هي b au carré. alors فينا هي b هي هذه كنديروا b au carré moins 4ac. alors je répète, delta égale à b carré moins 4ac. alors ملي كنحسبوا delta égale à b carré moins 4c, عندنا 3 cas. on peut avoir 3 cas. شنو هما هاد لي كا الاولين؟ تقدر تكون عندنا دلتا سيبيريور ا زيرو، كنحسبوا دلتا ونلقاوها سيبيريور ا زيرو، هي هادي درت سي دلتا سيبيريور ا زيرو. الوغ دون سو كا ملي كيكون عندنا دلتا سيبيريور ا زيرو، عندنا دو سوليسيون كنكتبوها x1 et x2. الوغ x1 اللي هي moins b moins racine de delta sur 2a ou x2 كنكتبوا moins b plus racine de delta sur 2a. هذا كيختلفوا ما بين الاولى والثانيه، كيختلفوا في هذه الاشاره اللي هنا moins هنا plus. الوغ شنو غنديروا؟ on va voir un exemple. غنشوفوا هاد ليكواسيون هادي on va calculer delta اللي هي b carré moins 4ac. alors a هنايا غادي نكتب لي كويفيسيون. الو ا عندنا هي 5، بي هي 6 و سي هي 1. دونك غنكتبو بي كاري موان 4 ا سي. ندوزو لابليكاسيون نيميريك. الوغ بي كاري هي 6، دونك سي 6 au carré qui est 36 moins 4 fois b fois a اللي هي 5 fois C اللي هي درت هنا لي بارونتيز معليش. alors on va continuer à calculer نقادو الحساب ديالنا. عطاتنا هي 36 moins 4 fois 5 ça fait 20 fois 1 ça fait 20. alors moins 20 اللي هي la différence عطاتنا هي 16. alors شنو كتبان لكم؟ كيبان لكم بان دلتا كبر من 0. alors الا كانت دلتا strictement supérieur à 0, شنو كنديرو؟ on va calculer, on va déterminer x1 اللي هي moins b moins racine de delta sur 2a اللي هي ندوزو l'application numérique. alors moins b شكون هي moins 6 moins racine de delta, ça veut dire moins racine de 16 qui est 4 moins 4 sur 2a. alors 2 fois 5 c'est 2 fois 5. alors الفوق غتعطينا هي moins 10 sur 10 اللي غتعطينا هي moins 1. alors لقيت x1 égale à moins 1. on va passer à calculer x2. alors qu'est-ce que nous allons faire? alors غندير moins b plus racine de delta sur 2a. alors شنو غادي ندير؟ moins b c'est moins 6 plus racine de delta هي plus 4 sur 2a.
اللي هي 2 fois 5. Alors هاد فوق غتعطينا هي moins 2 sur 10. Je peux simplifier par 2 en haut et en bas. غتعطينا هي moins 1 sur 5. ونكتبو S égale l'ensemble de solution هي moins 1 كنبداو بالصغير ومن بعد كنديرو les كبار منو هما هادو les deux solutions. On va passer au deuxième cas اللي هو هذا. Alors si delta égale à 0, alors dans ce cas x1 égale à x2 égale à moins b sur 2a. اللي ما عرفش هذه منين جات. Alors on a x1 في الحالة إلا كانت دلتا أكبر من 0 هي moins b plus ou moins racine de هنا 1 ou bien 2 les deux à la fois racine de delta sur 2a. Alors c'est pour هنايا إلا si delta égale à 0 إلا كانت delta égale 0 شنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا x1 égale à x2 égale à moins b sur 2a. بقات ليا moins b sur 2a. علاش؟ لأن دلتا égale à 0. هي هذه اللي كتبت لكم. وغنشوفوا هذا l'exemple et on va calculer delta. Alors delta هي b carré اللي هي 4 donc 4 au carré هي b moins 4 fois a اللي هي حتى هي 4 fois 1. alors شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي 16 moins 16. alors deux nombres opposés leur somme est égale à 0. وبالاخر غنلقاو x1 égale à x2 ولا نكتبو غير x اللي عجبكم هي moins b sur 2a اللي هي غتعطينا moins b شحال؟ alors هي moins 4 sur 2a 2 fois 4 اللي هي غتعطيني moins 1 demi. alors dans ce cas غنكتبو s égale moins 1 demi. وأنا لقيت la solution ديالي. et on va passer au troisième cas اللي هي c delta est strictement inférieur à 0. On va voir un exemple. alors delta دائما كنكتبوها هذه كتحفظ هي b carré moins 4ac. on va remplacer chaque nombre par sa valeur. on va passer à l'application numérique. donc عندنا b هي 3 au carré moins 4 fois moins 7 fois moins 2. alors غتعطينا دلتا هي هنايا 9 moins 2 bon هنا c'est 4 fois c'est غتعطينا هي plus 28 و fois moins 2 غتعطينا هي moins 56 اللي هي غتعطينا لا ديفيرونس ديال هاد لي دو نومبر غتعطينا هي moins 47 moins 47. دونك عندنا هاد دلتا est strictement inférieur à 0 حيت لقيناها هي moins 47. alors dans ce cas il n'y a pas de solution. ما كاينش حل وكنجيو وكنكتبو s égale à l'ensemble vide بحال هكذا واحد الصفر وكنضربو عليه. إذا غتحفظوا دلتا égale à b carré moins 4ac. عندنا 3 cas. إلا حسبنا دلتا ولقيناها supérieure à 0 on a deux solutions. عندنا x1 et x2. alors الفرق بين كنكتبوا x1 égale à moins b moins racine de delta sur 2a و x2 كنكتبوها هي moins b plus racine de delta sur 2a. dans le cas où delta égale à une nulle. alors كنكتبوا il y a racine double كنكتبوا x1 égale à x2 égale à moins b sur 2a ولا نكتبوا غير x égale à moins b sur 2a. dans le cas où delta est strictement inférieur à 0. alors شنو عندنا نديرو؟
هنا ما عندناش حل حيت حنا كنخدموا في في l'ensemble R. Alors ملي كنكونوا نخدموا في l'ensemble R, on ne peut pas donner une solution à cette équation. ها حنا درنا des exemples la résolution des équations. عندنا فيهم ثلاثة الحالات. Mais هاد la résolution des équations خاصنا نشوفوا الإشارة ديال chaque polynôme. دونك عرفنا حنا لي بولينوم هما اللي كيتكتبوا على شكل ax او كاري. هاد لوكا اللي عندنا bx بلس سي، وبغينا نعرفوا الاشاره ديالو لو سين دو سو بولينوم. هو ان شاء الله هو الفيديو اللي غنديرو فهاد المقبلا ان شاء الله. اذا دمتم اوفياء، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.